Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemane mokisi pada nappitotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkai. De' laing akkatta sangadinna balimi pattampana Puang Allah Ta'ala untuk papolei siaga-aganna parentana. Mammagi-magi engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, engka tu seddi tanra mappoji lao ri ale malebbina Nabitta, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Saya yakin kedatangan kita semua di sini adalah satu tujuan kita semua. Di mana mi akkattata? Aga ro akkattata ro, idi maneng engki hadiri, de' lainna banna akkattata suruga pammasena Puang. Engka tau lellungngi suruga dengan cara masara yakko nalle'i sempajang berejama'na ko masigi. Engka to tau lellungngi suruga, nakkattai moto ri tengnga bennie siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Engka toro tau kasi lellungngi suruga, de' nanennengi waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka tau lellungngi suruga dengan cara de' namitau mate dengan catatan mati syahid. Na iyaro iko tu mabbicara suruga, de' na iya manenna tauwe bakka sellengnge wedding tarimai. Ina tania teppe siladdai. Apalagi yakko makkedani niga mitai, niga pole. Iyana tania teppe siladda te tarima sini tomatoa malebbi kengke hadir. Padahal weddikka makkeda iyaro yasengnge suruga mammulani ro nappita Puang Allah Ta'ala ko lino. Gambara suruga nappitanni Puang Allah Ta'ala ko lino. Iya maro mabiasa kira-kira berapa puluh tahun yang lalu, de'pa gaga yaseng AC. De'pa gaga yaseng mabello-bello pada irita. Neke perkembangan zaman, pena jokka wettue samanna pena macawe suruga. Iya ko engka bola itamai mabello, malerriki makkeda, "Wae, samanna sedding ko ka suruga." Engka masigi itamai, apakah itu Masjidil Haram? Ya, Masjid Nabawi di Madinah. Maderri makkedaki, "Wae, samanna je suruga." Ya. Naiyakia suruga yang kena passadiangngi Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah, jauh lebih hebat daripada apa yang kita saksikan sekarang ini, begitu hebat. Ero suruga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat." Pacaddio-dioi, ampengngi, peringerangi, pudangngi. Kabarkan berita gembira kepada mereka orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Jannatu adnin tajri min tahtihal anhar. Di surga ini ada sungai-sungai mengalir. Ya. Bahkan kita di dalamnya, insya Allah, manennungaki. Nah, iyana suruga de' namungkin ipapole nasaba musti engka ke usaha. Pada-pada ko lino ko engka meloki makanja-kanja. Melo makanja pakkitae, melo makanja pappeneddingi, tentu dengan usaha. Makkutoni suruga engka napasediangi Puang Allah Ta'ala. Engkapa usaha ipagau ko lino. Pada sebab ko mi lino tu makkuraga iya. Dunia mazra'atul akhirah, dunia ini tempat, ya, berbekal. Termasuk aga sini teman-teman lebih kengke hadiri. Narampe Nabitta, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Ya, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi to bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala. Makero makkeda na karena Puang Allah Ta'ala. Apa naleppa taleji ti mau bangun masigi. Ada orang niat membangun masjid, tapi bukan untuk karena Allah. Yang paling bahaya sekarang membangun masjid dengan niat mematikan masjid. Ini bahaya. Naikia ko karena Allah, niat madeceng nasaba karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah nabangungi matu bola Puang Allah Ta'ala di surga pammasena. Walaupun iyaro carata mabbangun, makkeda de' namesti makkeda alaleta seddi masigi. Namo pakkeda seddi mi bata sumbangatta, sisa semmeng, seddi oto kessi seumpamanya, itu sudah man bana lillahi masjidan. Ya, naro biasa urampe sini teman-teman bikin ki hadiri, makkeda itu kanja'na ko to jokka-jokka lo kampungna tauwe, natakko to leppa siddi masigi, imma gi leppa ki teme, imma gi leppa ki buang hajat, kanja'na aja tasalaiwi ko de' tapura tassidekka-sidekka, namo 5.000 mi. 10.000. Magai sininna iyatu masigi'e tonroi massidekka, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Ta'ala. De'na marejjing. Ya. Isappami bawang ero cele-celengenna ro dipatamai ro. Mole to gili makkeda kamoga mita kajero. Mole apa ita? Ya. Ada CCTV-nya Allah. Ya. Apalagi nasengngi alena almarhum Syekh Ali Jabir. Makkeda gurutta Syekh Ali Jabir, yakko massidekkaki, mau di pesantren, mau di masjid, mau di panti asuhan, usahakan niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia. Itu luar biasa. Narekko to massumbang ko masigi 10.000, ipamettu ni atitta, "E Puang, uniakangngi kasi e, 5.000 kasi untuk amboku almarhum." Insya Allah. Lolongeng tokki di appalang, engka to itu tomatoatta insya Allah mario nasaba lolongeng toi appalang sining tomatoa malebbi kengke hadir. Selama nonroi ro masigi tauwe massempajang, makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, bukan hanya untuk kita, termasuk tomatoatta. Apa iya tomatoawe tu intene di tomatoa tu male sara kasi barippai. Dessai. Ina de napaja paringerrangi, talai sara aleta, tala toi sara tomateta. Apa engka to wita tau maladde nasarai tomatena, de nasarai alena. Wettunna mate ambo'na engka lo bolae. Idi jo perlu stasi lo massempajangi tomatoae. Kamagi tassempajangi nasengka tu kongka. Ketu naseng kongka. Awe, idi jo engka wita ki dakku lo masigi e. Naseng yapo ya naseng de biji ga macenninge. Nakku pekko mita lolongeng macenninge ko de tacobai. Sempajaki jolo, nappa tarasakang ero, insya Allah. Iya tajamani sempajangnge, insya Allah, macenning. Jadi engka tau maladde nasarai tomatena, nolli maneng ero pegawai sara rumah sempajangngi ambona. Sekalina massempajang tomate tauwe, alena de nassempajang. Astagfirullah. Jadi maderri ka takkajennaka, meka makkeda mateppe i tauwe pada to kole. Kega na wakkeda pai, nolli kilo massempajangngi ambo'na, mange sempajang seng. Engka tu kongka, iya mateppe mo pale. Tapi rite kehidupanna de nakkeda suju, pekko carana ye. Engka to tau makkukkuewe, alena bang nasarai, samana de nasarai tomatena. Ina pura lemma te makkappuni, selesai. De naperlu doangeng, de naperlu assidekkang. Dipagaga tu tama suruga makkukkuehe. Apa? Engka maccuritangngi appona makkeda engkani nene na okko suruga manre buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum pi ada orang masuk surga, Nenek. Semua sekarang ini masih berada di alam barzah, menunggu datangnya dunia kiamat. De'pa gaga. Yang pengi isuro tuo millau doangi to matena, apa de'pa gaga lettu. Cobanna tama ni di suruga, aga pi melo na lettu ni. Mikir doang maga, ko tama di suruga. Tama ni lettu ni. De'pa gaga to lettu, jadi isuro tau tuo millau doangi. Itu. Perlu ye tala sare, tala mate sara aleta, tala te sara to mateta. Apalagi ko tasedding-sedding makkeda, "Weh, iya rambuku biasa ya." Keddi-keddi. Maka rekka. Ini nacuri maggeru sumbangi, sumbangi. Patatteppa apalagi ko alena, ita sumba tania kasi to matoae, insya Allah. Ya, saya baca dalam satu buku itu, ya, "Ya Rasulullah, wedding moga jadi kasi wassidekkang ambo'ku. Mate ni." Kena bitau wedding. Kadi aga naro kaminang malebbi makanja wassidekkangi untuk ambo'ku kasi mate ni je. Kena bitta namo mani siteggo wae. Pada ini apa yang terjadi, innang itu makkutana ko Nabitta, lisu lao bolana makkalibujung. Makkalibujung. Sekalinna engkani waena napodanni pakkampongnge, lao manenni mai mala wae appalanna saya peruntukkan untuk orang tua saya. Apalagi ko masigi, apalagi ko pesantren. Aja na tolong lepak bak jambat timi, madde ni. Penno-penno WC-na tauwe. Sempat-sempat. Itu. 10 sebbu, apalagi 50 sebbu. Taniakan asal metto ni atitta nasa Syekh Ali Jabir almarhum. Ya, niatkan 50%. Terima itu Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, insya Allah, pakanjaki niatta bangun masjid. Ada orang membangun masjid dengan cara apa? Secara fisik. Dengan secara materi. Ada orang bersedekah di masjid dengan cara idenya, dengan ilmunya, dengan tenaganya. Macam-macam. Itu namakkeda harus padui di pemikiran. Oh, makanya kapang ko pakui maroro masigi tai. Oh, makanya kapang ko makui, makanya ko makui, makanya. Ini insya Allah, itu semua bagian daripada sedekah. Ya. Membangun jamaah juga seperti sama termasuk pengajian-pengajian seperti ini. Itu nih ya sebab membangun masjid dari segi fisik. Pakkatonga-tonga masigi, wai. Maraja masjid. Ya, maraja masigi di sana. Ke masigi, waktu lain karo monri masigi, rong ke keperluanku, narapi luru. Podangngi ro punna boleh ka mandi, ka mennu-mennu masigi, nasa. Nasa pajallo ro tekko, Pak, masigi. Ka mage nasa sibuk maneng te, Pak. Majjama. Manengka. Si kala nenneppa katu kasi tau i ala siddi mi to baung iro masigi, sini to tong bikin ki aja. Siddi mi to baung iro masigi, na diga malai sara. Aga nako makkoro, maroa pakkampongnge, na de natuo masigi siddi wettu, ibuarengngi dosa pakkampong. Ini bahaya. Jadi asara nasaba kotoro, Pak. Aja menna ku subuh. Jadi nasaba mangaribi mi naissa. Wih. Katonga-toro kampong. Iya. Jadi ini cara yang pertama, insya Allah. Jadi mudah-mudahan kita semua ini, yalai sara aleta, yalai sara. Yang kedua, carana tau ero melo lolong yasengnge suruga sini tomatoa bingke. Jadi engka laleng naseng Nabitta. Termasuk apa? "Man salaka tariqan yaltamis fihi ilma." Nigi-nigi tau naseng mebbua laleng untuk tellung yasengnge paddissengeng, ya, sahhalallahu tariqan ilal jannah. Nebbuarengngi tu lomo-lomo alena tama di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Matuntu paddissengeng. Iye, makkukkue bapak ibu tabe. Iye, ko melo te makkukkue maggurui. Oh, tomatoa kaliddong wedding to. Bettuanna okko bolae. Majami makkeda namo ko ki laleng WC pakkeda ko tu memeng kelinga ceramah. To, isuro bang appo ta pessekeng ajjolo nai. Agi yoki ke ceramah Bugis Lukman Hasim. Kena tu. Ceramah Bugis Ustaz Yusuf. Kan itu guru tako. Ini mereci miki bahasa Indonesia, miki bicara ogi, miki. Pokoknya bahasa kata siapa? Kemana? Napa isi rumah kena aga melo tak guri. Carana majene engka to. Engka manenni kue. Onro gampanna te mau matu tu paddissengnge. Iya. Moto liwu-liwu pakkedang. Ya. Iyaro maderri engka tau lokasi di kampung, apa engka mewa ka majjama nasala. Nappa nawita aslinna. Ayasa nasatulukku mi ape witaki. Makkeda ro kapa biccu pole taunna. Pakkalupu saddana. Engka lalo kasi ero jamaah mabbali bola sikampokku, meni lisu lo Massepe, tunna melo malleppa tauwe. Kiruki monro, nasaba ko Massepe. Wih, mabbali bola ki kapang pallupa. Mati sengi nasaba tuli ko YouTube ita. Aga pole kareba nasaba meka kiringi kopi. Wih, nakiringka kasi kopi. Padahal ina kata siruntu ro, tuli ko YouTube dita. Wenni allappereng nengka ero bola-bolaku penre bola kopi, nasengka to marengngi kopi, tuli nitaki gare ko HP wi. Uinung ero kopi ero wenni allappereng, wae, manaka mana kopi kanja na purani ayo inung, ciama tinro matae. Awi. Wenni allappereng, Pak, ih. Magi tu mau seddi matinro matae. Iya tu biasa kopi, de memang matinro matae ko inungngi, purapi. Iya, iya, purani ayo inung, ciama tinro matae. Engka tu hikmana, pakanja-kanjaki pangatta depa nabaja subuh, pakanjaki persiapan, pa temelo maka to balla perru kutanru tedong. Lakku engka tu kanjana. Inilah contoh bahwa sekarang ini orang sudah muda. Ya. Boleh kapadu, sini teman-teman bingga de lisuka. Kamu sigi unri le pangkuru perigi. Ramalang. Wah, iya deh, asa kapang. Idi gapa ka iya. Cocok ni, unruki maccara matarawe. Inri tidak, ko YouTube. Ya. Apalagi bangsa nake dena marejjing ati rupa. Gampang ladde mi. Marejjing mai sapa. Nah, ini. Jadi, terkait dengan ilmu, aja tamangingi, aja magasenna iko paddissengeng mo melo takkate, insya Allah. Mo tengnga benni, mo tette siaga. Nengka naparerui mesin tu. Asal masuk yang pessa-pessa. Insya Allah. Iya. Ada tomatoa kasi, iya, pura ele ini ro, tatimpa ni siang, pura masuk pesu dan sebagainya. Itu datu dalam televisi, mengkalinga jo ceramah. Ya. Napello lapor, ih. Nasakko sinangi narampi nae. Ustaz Dasa Latif. Ini, ya, musuh gere tikuru. Artinya, idi mana tungke hadiri, ko meloki matuntu paddissengeng, apalagi persoalan agama, insya Allah, mebbuaki tu laleng tama ri surga pammasena Puang. Apa degaga jama-jama terutama pakkasiwiang nulle sukku, Pak, narekko deni dasari sibawa paddissengeng. Majjenne mi bawang, ina denga pas paddissengeng deni nulle sukku, apalagi ko sempajang. Niru kelehebatanna agamata, idi kanja'na agamata, naturu maneng. Persoalan sekecil apapun naturu maneng. Carana majjenne te, mettue lagi naturu agamata. Mettue. Teme, naturu maneng agamata. Paketta, iko nakenna makkoi najisi dino ding ipake. Semuanya diatur oleh agama. Luar biasa di Islam. Nah, iya na melo irissengi dengan cara apa? Tolong maringkaling-kalinga, pada-pada luar biasa. Udi lima, dua, ciddina. Tacci semmo si sepengajian siddi paddissengeng, itu luar biasa. Makanya banyak motivasi, ya, narengi Nabitta melalui dengan sekian banyak hadisnya, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Niga to melo lellung kebahagiaan lino harus dengan ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilm." Niga melo lolongi yasengnge nyameng-nyamengenna suruga, ya, akhirat, insya Allah. Naseng Nabitta, "Fa alaihi bil ilm," musti dengan paddissengeng. Idi maneng engke hadere malewa elo maringkalinga, immagi pengajian subuh, pengajian maghrib, terasakan tu. Inilah biasa di wissengi, wissengi. Biasa ko tu majjenne, majjenne bammi. To mangaji, to mangaji bammi, wah, sadi ji pale ko makkoye. Itu ilmu. Sisala tu. Mega si sellata sini teman-teman bikin kadere. Narapi ramalang ini tete mangaji-ngaji nasala. Macam mana macam tu kak kasi mangaji, mangaji matu. Nappoi melenneng. Idi macam mangaji, alhamdulillah. Engka patemmai selama Ramadan, engka temma kedua, engka patemma ketellu. Ini ilmu luar biasa. Ini besar peluang untuk mendapatkan kebaikan, malah kebaikan, narekko engka paddissengetta. Nah, jadi matuntu paddisseng, insya Allah. Yang ketiga, ya, kata narampe Nabitta nasiddi hadis ro, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Nigi-nigi to majjenne, napassukku-sukku jenne'na, Ya, kharajat khatayahu min jasadihi, taddenna-denna dosana ro pole ko watakkalena. Narekko engka majjenne, passukku jenne. Ya. Jangan keburu-buru, apalagi cerita. Iya, baru senna. Nagampang-gampang tau iyaro majjenne, maccurita. Iya, bale wala dihutu. Wih. Idi sidi tu maccurita, engka sipakabbi. Ipuli, majjenne ki. Dini ye wada naseng amaki sombong. Iye ada masolaki. Itu. Kenapa? Karena tidak ada juga ilmunya. Isi, makkoro ko digapa disseng apa? Kade, iya ku majjenne tau dini wedding mette. Dia mabbicara. Itu. Mega tu rupanna untuk agamata, ya tette mabbicara, majjenne, dia mabbicara. Bangi tauwe, dia no diki maccurita. Terus? Rummo to iyaro ko bangi tauwe, weh. To mammekko di panitia masigi meloki maccurita. Bangi tauwe. Boleh, Ustaz. Cerita maneng, bangi tauwe je. Itu, mega tu onrang, dino diki maccurita. Jadi, termasuk majjenne, bangi tauwe. Maccarama tauwe aga. Katu wita katu maccarama, weh, maccuritai. Kacco ko botting. Kalaki aja najuru tanre, di maccarama naseng. Acara matokki, Ustaz, to manre mato idi. Ala ku pakkobanni pole, iya na manre di maccarama. Maka tersedih. Ini biasa kalau saya ceramah itu saya sampaikan. Iya. Kutu menre maccarama aja gaga maccurita jolo. Ako botting aja gaga mappanre. Wah, ini jenis makkeda paki Pak Doktor Mali. Iya na nanre na tau Ustaz. Ini jadi kedaga nih pau. Manre tekko yolo ta. Iya. Itingerang ibu, kumuliki paccarama untuk botting, upada meta ya tahang itu menjolo, aja cuma panre. Tenaki cinampe, aja ga mabbici. Mabbici pasolong itu. Pura mabbici ni tasiki. Ini sia nak bici kami. Kali kapang? Anak-anak maccarama. Ini kada muncul. Ya. Nah, jadi kutu majjenne usahakan sini teman-teman bikin kayak diri. Biasa urampe iya ri masigitta makkeda, makkeda gurutta wettukku massikola ko pesantren, iya ko melo ko nak lolongengngi kanja'na pao e, pakanjaki bibi'na pao e mutalengngi. Iya ko meloki runtui kanja'na sempajangnge, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenro bibi'na sempajangnge, okkoi jenne'e. Kapang na jenne'e masolang, maccoto tu sempajangnge masolang. Apalagi kalau sampai tidak sah. Kapang na de'na sah jenne'e, la salata wa liman la wudu. Tak ada salat tanpa dengan wudu. Engka to maderri mengkalinga ko massempajang to mate, enre no. Naseng de' majjenne sa, namo de' majjenne, niga makkeda. Wah, iya manna maki botu rasali. Aja naseng majjenne, enre namo de' majjenne. Kagak boleh cocok ka. Engka aturakenna nawedding de' nawedding majjenne, de' di sini wedding majjenne sebab nakenna wai mata yamma sitauwe. Gitu. Aja naro maderri ko berkembangi makko iro, engka tu mangkalingai nasa. Mungkin itu majjenne. Aja mana salat. Ini pentingnya ini. Nah, jadi diusahakan, iya ko mabiasa sini teman-teman tabe, di mana ki hadiri. Kutu biasa rumah jenne tu macerita, nasaba pallisangnge pahani, usahakan. Kenapa? Untuk menyempurnakan wudu. Terutama saat ini musim dingin, pammula macekke. Marommo to tu yakko wettu cekke i, ya ibala majjenne e, maderri dene passuku-suku, katu je berica e. Sama tu macekke je. Itu. Ya hari keburu-buru ki. Nah, iya marommo to. Nah, padahal luar biasa iro jenne e, napataddenna-denna i Puang Allah Ta'ala dosata, pada akhirnya iya ku taddenna-denna dosa seddi tutu laleng tama ri suruga, nasaba tamengngi suruga adirenna dosana. Yang selanjutnya apa lagi sini teman-teman bikin kayak tadi? Engka to riwayat ubaca ro, siapa yang membaca Ayatul Kursi setiap selesai salat lima waktu, maka baginya tidak ada penghalang dengan surga kecuali dengan kematian. Ayatul Kursi, Pak. Ya. Malah kalau ada punya hajat, sampai diusahakan baca Ayatul Kursi 12 kali dalam satu hari, insya Allah hajat kita mudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ye, tale sare, tungke-tungke puraki massempajang, diusahakan baca Ayatul Kursi. Kalau alena penjelasanna Syekh Ali Jabir almarhum, jangan tinggalkan tempat sholat sebelum Anda membaca Ayatul Kursi. Iya, mopi ko nasa sikata, usahakan jangan tinggalkan salat lima waktu ini. Setelah itu jangan tinggalkan Ayatul Kursi. Iya. De'gaga pallawangenna siba suruga, banna amatiang mani bawang. Nah, ina tu kasi Ayatul Kursi. Mega to kasi tau de napalai. Nah, ina tu kanja'na tabe. Iya ko tollo massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh, biasa wiridnya itu dibaca Ayatul Kursi. Nappa iyaro po imang, naparingkalingai jamaae. Yakin makkeda, siulemmukki lo mabbere jama tuli engkalingai ro nabaca Ayatul Kursi po imang, insya Allah. De nawedding ditapala itu. Na mega to mapala Ayatul Kursi itu de nacca mangaji. De namacca mangaji. Tapi napala Ayatul Kursi, namanya tuli nengkalingai. Iya. Itu yang penting kunana ro. Jadi, iya tu po imang, jadi biasa itu sini teman-teman pikir. Ko to pura massempajang, terutama mangaribi siba subuh, katoro semua wiridnya nalamana waktu loro, asara, mangaribi, isya, subuh. Supaya apa? Ya, ko nabacani Ayatul Kursi po imang, minimal mapparingerrangi makkeda, "He, Ayatul Kursi jangan tinggalkan setiap selesai sholat lima waktu." Nah, iya ko yengkalinga iro, saya yakin itu iya ko malewa yengkalinga, Pak, maromo yapala. Pak, iya mi, iya maka romo, Pak, tentu Pak disengi docili paringkalingai. Iya, mega tau buta, Pak, profesor, doktor. Banyak orang buta menghafal 30 juz. Kenapa? Karena dia mendengar. Tapi kapan pendengaran bermasalah, tabi. Merejing. Tapi ko selamanya mampu maringkalingai, insya Allah. Ini malewa mutengkalinga tu Ayatul Kursi, insya Allah. Apalah. Wedding to ka makkeda, wedding jaji engka kue, aja mutapenre limatta. Iya. Ini kasi nisseng mangaji tapi napala Al-Fatihah, Pak, magi nasabai. Aja mabbere jama. Itu mega surah-surah pendek napala saba rajin mabbere jama, padahal dia bisa mengaji. Kenapa? Karena seringnya dia dengar. Ah, inilah hikmahnya. Itu, lampe-lampe Ayatul Kursi. Iya, termasuk ayat-ayat Allah yang paling agung itu dalam Al-Quran, termasuk Ayatul Kursi. Luar biasa kehebatannya itu Ayatul Kursi. Iya. Malah, meloki massu bolata, usahakan. Saya teringat itu, ada orang tua selamat dari musibah besar, pesawat jatuh, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata yolli wawancarai, "Bapak ini punya amalan apa sampai selamat dari musibah besar?" Apa jawabannya? "Saya tidak tinggalkan rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak niat naik kendaraan, pesawat, mobil sebelum saya baca Ayatul Kursi." Luar biasa. Iya, ko yapala itu malengngo, maderri kita pakatulu-tulu engka setang. Wah, Ayatul Kursi tappa baca tu. Itu biasa ki tu sewa kapang ko katulu-tulutta. Sewa ki setangnge, sewa ki penjahat, Ayatul Kursi. Wih, tappa tallitta naseng. Ya? Kehebatannya itu Ayatul Kursi itu. Oleh karena itu, dengan apa yang saya sampaikan ini menjadi jalan menuju surganya Allah. Apalagi sintung utama lebih kengki hadiri, yakko kemukki naringa disi-disingeng Puang Allah Ta'ala. Engka dalle masawala, apa menjadi palettu ila subuh, subuh, insyaallah. Buaki laleng tama ri suruga pammasena. Satu kenikmatan yang selama-lamanya, degaga cappa'na, insyaallah. Nah, dua tu onrong napassadia Puang Allah Ta'ala, neraka sibawa suruga. Tentu ko makkedaki neraka, oh, ko lagi lino marummu tu itu neraka. Tuli maranaka mo, neraka itu. Manaka manana satu moto siapa aja maranaka? Neraka itu tak gilimi. Ranaka, neraka. Mana tu siapa aja maranaka ini? Siapa aja merukai makelli papide ranaka iya tu. Itu. Anak-anak mappakiri-kiri, kemana anak-anak iya? Inilah neraka. Tapi neraka paling sering ditemukan perempuan di saat memasak. Kutu mannasu ni di makkunrai tangnga-tangnga api kedui. Boleh wengkalingi bacana laki kulai turu kapali. Kata tu istri, melo mula lemo pegawai ke. Pakai Nabitta, nigi-nigi mulai jagai sempajanna, jagai uratna, itu jagai puasana, patuh pada suami, makkeda Nabitta, pitteni pintunna suruga mutamai. Haddese'na orane degaga makkoro, degaga makkunrai mi, Pak. Nyamanna tidi makkunrai, eppa mi. Tajagai sempajatta, tajagai uratta, tajagai iyaro nangero, aga senna, puasata. Ai sidi pi agaro patuh pada suami nasa. Iyana tu ya sidi tu pacauka. Aga nasa patuh pada suami. Aga mana rajinna patuh pada suami. Ternyata alena 01 ku bolae. Nasengi. Suami patuh pada istri. Wah, buaki tu abala. Nah, jadi oleh karena itu, insya Allah, sentung topik ki ajere, aga mancaji rampe-rampe aku na wettu subuewe, itu mancaji barakka, mamagi-magi napasiruntu manengi Puang Allah Ta'ala, okko suruga pammasena, insya Allah. Pada-pada toha engkata napasiruntu Puang Allah Ta'ala, okko ri tengngana decengnge, wettunna ko lino, magi-magi insya Allah mancaji matu sri mutinna Puang Allah Ta'ala suruga pammasena. Dampeng kare ko tappasala, saya akhiri dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.